Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi manna ala man syaa'a bihajji baitihil haram. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu fil maqam. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa khatamur rasulil kiram. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa ashabihi al-qiwam. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullah. Qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saudara-saudaraku kaum muslimin, jamaah salat pada Jumat rahimakumullah. Mari sama-sama kita merasakan kehadiran Allah Azza wa Jalla, Tuhan yang maha mengetahui setiap niat dan hasrat dalam hati kita. Zahirkan ketakwaan dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Ya Allah, ya Majid, jadikanlah kami di kalangan orang-orang yang diridhai-Mu. Amin ya Rabbal Alamin. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, kita saat ini berada di bulan Zulhijjah, bulan yang penuh keberkatan, dan salah satu daripada 4 bulan yang dimuliakan Allah dan dikenali sebagai bulan haram. Saat ini pula di tanah suci, jutaan manusia telah mula berkumpul menyahut seruan Allah untuk menunaikan ibadah haji, rukun Islam yang kelima. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat 97, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina
walillahi 'alan nasi hajjul baitil man istata' alaihi ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil alamin. Yang bermaksud padanya Baitullah ada tanda-tanda keterangan yang nyata di antara makam Ibrahim, dan sesiapa yang masuk ke dalamnya aman, tentramlah dia, dan mengerjakan haji dengan mengunjungi Baitullah adalah kewajiban manusia terhadap Allah bagi sesiapa yang berkemampuan menuju kepadanya. Dan sesiapa yang kufur terhadap kewajiban ibadah haji, maka sesungguhnya Allah Maha Kaya daripada sekalian makhluk. Saudara-saudaraku yang dikasihi Allah, menarik sekali dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang istita'ah, yakni keupayaan dalam menyempurnakan ibadah, khususnya ibadah haji. Di sini terletak salah satu keindahan syariat Islam. Ia tidak pernah membebankan, malah memudahkan insan dalam menjalankan ketaatan. Renungkanlah contoh-contoh ibadah lain, seperti sholat misalnya. Kita dituntut melaksanakannya mengikut kadar keupayaan. Mereka yang tidak berupaya berdiri boleh melaksanakannya secara duduk. Dalam ibadah puasa Ramadan, golongan yang uzur diberikan keringanan supaya tidak berpuasa dan untuk menggantikannya di hari-hari lain. Malah bagi mereka yang tidak berupaya menggantikan puasanya tersebut, sekalipun atas sebab kesehatan atau usia, diberi keringanan dengan mengeluarkan fidyah sekaligus menyempurnakan kewajiban berpuasa ke atas dirinya. Begitu juga dengan ibadah haji. Saya yakin setiap daripada kita berhasrat untuk menunaikan ibadah haji sekurang-kurangnya sekali dalam seumur hidup kita. Pada masa yang sama, seperti yang dijelaskan dalam ayat Al-Quran tadi, ibadah haji menjadi satu kewajiban hanya bagi mereka yang benar-benar berupaya dan berkemampuan. Ma'asyiral muslimin wa zumratul mu'minin rahimakumullah. Mari kita mendalami lagi perbincangan hari ini. Apakah maksud sebenar istita'ah, yakni keupayaan dalam perihal ibadah haji? Adakah ia merujuk kepada kemampuan material dan keuangan semata-mata? Dalam kitab Al-Fiqh Al-Islami wa adillatuhu karangan almarhum Syekh Wahbah Az-Zuhaili, keupayaan dalam ibadah haji merujuk kepada kepemilikan harta dan juga merangkumi kesehatan dan keselamatan am. Apa yang dimaksudkan dengan kemampuan material dan harta? Di sini termasuk kos perbelanjaan haji, bermula dari persiapan sebelum keberangkatan hinggalah kepulangan ke tanah air. Begitu juga dengan nafkah ahli keluarga sepeninggalannya, sekiranya seseorang merupakan ayah atau suami. Sedang kemampuan dari segi kesehatan anggota badan di sini menggariskan bahwa pesakit kronik dan warga emas yang berisiko tinggi dari sudut kesehatan, walau berkemampuan dari sudut ekonomi, adalah terkecuali dari kewajiban menunaikan ibadah haji secara fisikal. Manakala unsur kemampuan yang ketiga, yaitu faktor keselamatan, perlu juga dipertimbangkan dengan serius. Tragedi haji tahun lalu yang menyaksikan lebih 1.000 kematian akibat faktor-faktor yang menjejaskan keselamatan, seperti cuaca panas yang luar biasa, mengingatkan betapa syarat ini begitu mustahak dalam memelihara kemaslahatan. Saudara-saudaraku, jamaah salat pada Jumat yang dirahmati Allah, bagi kita yang belum berpeluang melaksanakan ibadah haji, usah bersedih
Allah Maha Adil dan Maha mengetahui setiap niat kita. Kita harapkan setiap niat baik kita ini ada ganjarannya sesuai dengan sabda baginda Rasulullah SAW yang bermaksud, barang sesiapa yang berniat melakukan kebaikan tetapi tidak melakukannya, Allah tetap mencatatnya sebagai suatu pahala yang sempurna. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Bagi mereka yang sudah memiliki keupayaan dari segi ekonomi, namun diuji pula dari sudut kesehatan, kita masih berpeluang memenuhi kewajiban rukun Islam yang kelima ini, menerusi haji ba'dal. Muslimin sekalian, tidak kira dimanapun kita berada, 10 hari pertama Zulhijjah ini tetap merupakan peluang keemasan untuk meraih ganjaran besar. Antara amalan yang boleh kita lakukan adalah dengan memperbanyakkan zikir. Sabda Rasulullah SAW yang bermaksud, tidak ada hari-hari yang lebih agung di sisi Allah dan amal soleh yang lebih dicintainya daripada hari-hari 10 Zulhijjah ini. Maka perbanyakkanlah padanya tahlil, takbir dan tahmid. Kita juga boleh berazam untuk berpuasa pada hari Arafah nanti, yakni pada tanggal ke-9 Zulhijjah, serta memperbanyakkan doa pada hari tersebut. Baginda Rasulullah SAW pernah ditanya tentang kelebihan berpuasa pada hari Arafah ini. Lalu bagaimana baginda Nabi SAW menjelaskan, yukaffirus sanatal madiyah wal baqiyah, yang bermaksud ia menghapus dosa setahun yang lalu dan yang akan datang. Riwayat Muslim. Para jamaah yang dirahmati Allah, dalam kesibukan kita menjalani kehidupan seharian, luangkanlah masa untuk perbaiki hubungan kita dengan Allah. Dialah yang menciptakan kita dan dialah yang layak menjadi tujuan kita dalam setiap perkara. Ambillah peluang pada permulaan bulan Zulhijjah ini untuk muhasabah semula keadaan kita, berdoa dan meminta keampunan, di samping memperbanyakkan ibadah mengikut keupayaan diri. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima segala usaha kecil kita dan memudahkan jalan kita untuk menjadi hamba-hambanya yang saleh. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza fastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahumma salli wa sallim wa din wa din wa an'im tafadhal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zaini ibadika wa ashrafi ubadik Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati ajma'in. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha fima amar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Saudara-saudaraku, jamaah salat pada Jumat rahimakumullah, sebelum kita menunaikan ibadah ritual
solat 2 rakaat fardu Jumat, mari kita ingat kembali di khutbah yang pertama tadi, kita isi dalam 10 Zulhijjah ini dengan memperbanyak zikir, mengucapkan kalimat thayyibah, mensucikan Allah, subhanallah, memuji Allah, alhamdulillah, membesarkan Allah, Allahu Akbar. Namun saya berpesan, tidak cukup ibadah di lewat lisan saja, tapi Allah nak minta buktikan. Kita sucikan Allah, maka kita berazam mensucikan zahir dan batin kita. Kita mengucapkan alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Terapkan, praktekkan dalam kehidupan. Jangan haus pujian dan sanjungan dalam kehidupan ini. Sebab pujian dan sanjungan hanya milik Allah. La ilaha illallah. Buktikan, jangan berhenti di mulut saja. Bertauhid kita, berakidah kita dengan kokoh. Kemudian Allahu Akbar. Jangan hanya setakat cakap mulut kita Allah Maha Besar, tapi di luar itu bukan Allah yang kita besarkan. Kita takbir menyebut Allahu Akbar, tapi sifat sombong, takabur yang kita kembangkan. Jangan cakap sampai tak serupa bikin. Itulah Al-Quran mengatakan, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wahai orang-orang yang beriman, mengapa kamu bercakap, mengucap, tapi tidak kamu amalkan, tidak kamu buktikan dalam akhlak perilakumu. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Maka besar kemurkaan Allah orang yang pandai bercakap tapi tidak dibuktikan dalam akhlak. Mari jangan buang waktu, kita translatekan, kita implementasikan ibadah ritual kita ke ibadah sosial. Terutama setelah kita keluar dari masjid ini, kita mengikrarkan salam kanan dan salam ke kiri. Keluar dari masjid ini, tebarkan keselamatan, tebarkan cinta, tebarkan kasih sayang, hindari permusuhan, hindari kebencian, karena telah kita berikrar orang yang salat yang diterima bukan saja sudut kaifiatnya saja, tapi dilihat akhlak orang yang salat. Innas salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Cegah kemungkaran mulut kita, cegah kemungkaran pikiran kita, cegah kemungkaran niat-niat busuk kita. Tunjukkan orang Islam berakhlakul mulia. Semoga khutbah yang pertama dan kedua ini dapat kita ambil pelajaran dan segera kita amalkan, buktikan di dalam sisa-sisa kehidupan kita ini. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, di hari Jumat yang diistajabah ini, kami memohon ya Allah, ampunilah segala dosa-dosa kami, dosa kedua orang tua kami, dosa kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup maupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, kami telah mendengarkan isi khutbah Jumat hari ini. Tolong kami ya Allah untuk dapat mengamalkan dan membuktikan dalam akhlak pribadi kami di dalam sisa-sisa hidup kami ini ya Allah. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'izil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Fazkurullahal azim yazkurkum waskuruhu ala ni'ami yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله
حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Sawu sufufakum, lurus dan rapat saf. Lurus mendidik akhlak kita berlaku jujur di luar salat. Rapat mendidik akhlak kita untuk cinta perpaduan. Semoga solat Jumat kita hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Shalli. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابته أجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله tak ada. Saya nak kena hantar saya tu. Tak ada. Terima kasih banyak.
sila ambil perhatian kepada jemaah yang ada ketinggal telefon di masjid, harap jumpa pada ahli sanad untuk menuntut ibadah. Ulangi, jemaah yang ada telefon jumpa dengan ahli sanad untuk menuntut ibadah.